Rakvere ajaleht Punane Täht. Rakvere fosforiidimaardla võimaliku kasutuselevõtu kohta esitas oma hinnangud ja arvamused ekspertkomisjon. Eestlase ministrite nõukogu keskkonnakaitse ja loodusressursside ratsionaalse kasutamise komisjon kiitis need seisukohad heaks. Kas oleksite nõus neid hinnanguid ja arvamusi kommenteerima? Ja ka valitsuse istung kiitis need heaks ja võttis aluseks eilse otsuse väljatöötamise. Ning kogu see tänane kommentaar siia juurde täpselt samuti. Teiseks, akadeemik Veidermaa väidab, et fosforiidimaardla kompleksseks uurimiseks on vaja luua vabariikliku alluvusega ühtne mäealane uurimiskeskus, mis on takistuseks niisuguse keskuse loomisel. Ja ka meile pidasime sellise keskuse loomise vajadust, kuid mitte ainult mäealaste, vaid kõigi. Tähendab teaduslik tehniline keskus kompleksseks uurimiseks mäealaste ja tehnoloogiliste, hüdrogeoloogiliste kuni mudelite välja toomiseni ning ka sotsiaalsete ja sotsiaalmajanduslike probleemide lahendamiseks. Ja sellise keskuse me loome. Mis puudutab, kui rääkida konkreetselt mäealasest, siis praegu on oma nõusoleku andnud selleks kaasalöömiseks Kohtla-Järve Skoczynski instituudi filiaal ja tuleb teda lihtsalt täiel määral rakendada. Mul küll puudub lõplik informatsioon eilse meie valitsuse istungi järgi mulle öeldi, et ta on nagu liidu mäetööstuse või õigemini söötööstuse ministeeriumi poolt likvideeritud. Kuid, kuidas? On likvideeritud. Nii et kui ta on likvideeritud, sellisel juhul üks kahest, kas me võtame ta oma geoloogia instituudi koosseisu ja selline sanktsioon eile Teaduste Akadeemiale sai antud. Või taastame ta Kohtla-Järvel oma endisel kujul koos liidu ministeeriumi ja kui vaja ka liidu valitsuse abiga. Nii et ühesõnaga lahenduse me selle leian, tema tõmbame kaasa kui ühe lüli selles suures kompleksis, millest ma rääkisin. Kolmandaks, kas on loogiline, et üks ja seesama isik, akadeemik Veidermaa, juhib nii Eesti fosforiidimaardlate ratsionaalse kasutamise teaduslik tehnilise programmi väljatöötamist ja Eestlase ministrite nõukogu keskkonnakaitse ja loodusressursside ratsionaalse komisjoni loodud ekspertkomisjoni. Meie usaldame teda. Kui tuleb tema persoone suhtes, nagu öeldakse, usaldamatuse põhjendatud esitlusi, no ma usun, et seltsimees Veidermaa saab asjast aru ja leiame teise mehe, kes eksperteeriks tema töid ja tegemisi. Siiamaani me usaldame teda täielikult. Kui räägitakse kaevandamisviisidest, siis kasutatakse võimalust kaevandatud alad täita tarduva materjali. Kas ei oleks võimalik alustada katsetusi põlevkivi kaevanduste baasil? Paremat polügooni on raske välja mõelda. Palume siis. Ma võin ütelda, et sellised katsetused, esimesed sellised katsetused on juba läbi viidud. Möödunud aastal Viru kaevanduses tänu Eesti põlevkivi juhtkonna arusaamisele põhiliselt Tallinna Polütehnilise instituudi silikaatbetooni instituudi jõududega valati esimene 8 kuupmeetrilise mahuga plokk fosforiidirikastusjäätmetest ja põlevkivituhast. Need katsetused näitasid, et see variant on täiesti reaalne variant tehnoloogilisest aspektist. Sealjuures toimus selle ploki mahu teatud kasvamine, paisumine, mis on ka väga oluline selleks, et kindlustada välja töötatud alade korraliku täitmise. Meie tõmbasime nende uurimiste juurde kaasa ka meie akadeemia uurimisinstituudid, geoloogia instituudi hüdrogeoloogid, kes kontrollivad hoolikalt võimalike kahjulike komponentide väljapesemist sellise tehnoloogia juures. Nii, et oleme püüdnud rakendada, ma ütleks rohkem seda entusiastlikul tasemel, kontrollida seda põlevkivi kaevanduses. Aitäh. Mis saab siis, kui NSV väetisetööstuse ministeerium tõstab taas küsimuse toolse karjääri avamisest?
Varud on ju kinnitatud ja arvatud ministeeriumi bilanssi. Ma alles ütlesin teile ministeeriumi seisukoha ja vabariigi seisukoha, nii et see on välistatud. 6. Riikliku plaanikomitee keskkonnakaitsesektori juhataja seltsimees Laigna ütles kohtumisel Eesti Raadio Valges saalis, et kaevise täitmine tarduva seguga tuleb kõne alla ainult kallite varade kaevandamisel ja kallakkihtide korral. Miks siis üldse niisugust täitmisviisist räägitakse? Ma paluksin seltsimees Mustjõge täiendada juba öeldud seltsimees. Sellest juba oli juttu ja täienduseks võiks öelda. Seda kasutatakse näiteks Moskva-aluse söebasseini kaevandustes ja väga edukalt, olgugi, et seal on ka tegemist odava maavaraga. See on kasutamine vastavalt vajadusele. Ühesõnaga, ja oma hinnaga määrata. 7. Teatavasti pole maardusfosforiidi lahtise kaevandamisega segi paisatud maid rekultiveeritud. Kas nii jääbki? Missuguste näitajatega võite iseloomustada selle kaevanduse saastavat mõju reaalsele loodusele, konkreetset kahju ümbruskonna põllumajandusele, inimestele ja nii edasi? Nii, товарищ Ревкус, пожалуйста. За годы работы объединения горные работы велись на площади 840 гектаров. Возвращено за эти годы Министерству лесного хозяйства после проведения лесохозяйственной рекультивации 800 га. На остальной части 40 гектаров ведутся горные работы, которые подлежат рекультивации. В 1981-1986 годах возвращено в лесохозяйственный оборот 200 гектаров, что составляет 100% нарушенных горными работами земель. То есть работы по рекультивации улучшаются. В настоящее время совместно с Государственным институтом горно-химического сырья создается опытная лаборатория по рекультивации нарушенных земель. Nii, kas seltsimees Nõmsal tahab lisada? Jah, võin lisada seda, et süsteem on loodud ja rekultiveerimine metsa istutamise ja kasvatamise vormina loodud jääb muidugi meie metsamajandusorganit Tallinna rohelise vööndi metsamajandi vastutusele, kuivõrd kvaliteetse töö ta võtab vastu Maardu keemiafosforiidi kombinaadid, et säälid tekiks kehtivate juhenditest möödamineku tõttu tiktoneemakilda põlenemist. See üks oht. Ja teine, millele võiksime kaasa aidata kogu ühiskonnaga, tähendab juba kasvama hakanud metsa põletamine noorte poolt igal kevadel, mis on seal lihtsalt võtnud meile väga muret tekitava ulatuse. Paljude aastate jooksul nähtud vaev on lihtsalt maha põletatud ja seda on nagu selgunud mitmete faktide põhjal teinud kahjuks noored. Ja siin seisab meil ühine töö ees võidelda ka selle vastu, et juba niisugust suurt ja pikaajalist protsessi tulemine tehtud tööd ei hävitada. Nii, 8. küsimus. Kohtla-Järve rajoonis on kaevandusalasid rekultiveeritud 30 hektari ringis. Ent seda efektiivselt kasutada ei saavat, sest aluspind pole tasane ja puudub veerežiim. Seltsimees Soasepa väide Eesti Raadio Valges saalis. See on kogemus, mis tekitab ärevust Rakvere maardla aladele jäävates inimestes. Et siin mitmed inimesed oma kodudes edasi elaksid ja töötaksid, on vaja see kummutada. Millega? Palume seltsimees Nõmsal. Kõigepealt Kohtla-Järve rajoonis on kaevandatud alade rekultiveerimine võtnud hoopis suurema ulatuse kui siin märgitud ja on kokku rekultiveeritud seal 6800 hektari põlevkivi kaevandamise alt vabanenud maid. Selle tulemusena saadud juba võiks öelda täielikult ja terviklikke ökosüsteeme, mis toimivad metsa näol nii nagu paljudel muudel metsaosades. Ja kahjuks ainult põllumajanduslikuks otstarbeks on rekultiveerimine ulatunud 51 hektari, sellepärast et vastavaid katsed, vastavaid kogemusi siiski palju ei olnud veel. Alates 1985. aastast siiski on teadusliku uurimistulemustele, mida meie Metsainstituut on teinud koos agronoomide ja põllumeestega, töötanud välja uue juhendiga põllumajanduslikuks rekultiveerimiseks ja näib, et selle juhendi alusel esimeste katsete põhjal saab ka põllumajandusotstarbel neid maid tulevikus rohkem kasutada.
Metsanduslikus mõttes aga on rekultiveerimine toimunud tõesti suuremastaabiliselt ja ta on väärinud tähelepanu mitte meie liidu teiste kaevanduste poolt, vaid paljud riigid on selle vastu huvi tulnud, siit ka head kogemusi kaasa viinud, nii et mis puutub aga kabalasse, siis loomulikult ei saa rääkida meie siin rekultiveerimisest sellisel moel, kuna jutt on kõik aeg, mil maa alusest kaevandamisest. Järelikult rekultiveerimine saab toimuda ikkagi lahtise kaevandusest väljuvatel aladel ja et elu võib tuua siin tõesti ette keerukaid probleeme, siis me lihtsalt ei oska veel ütelda, mil moel see siis avaldub ükskord kas olemasolevale praegusele metsakooslusele või ka põllumajandus. Kõik, aitäh. Советская Эстония. К разработке эстонских месторождений фосфоритов, одних из самых крупных в стране, предполагалось приступить на рубеже 70-80-х годов. Почему же осуществление этого проекта, который позволил бы значительно увеличить вклад республики в реализацию продовольственной программы страны, до сих пор не начато? Не надо забывать при этом, что республика, как известно, ma palun kannatust näete, ma loen kõik ausalt teile ette, mis te ise olete kirjutanud. Почему же осуществление этого проекта, который позволил бы значительно увеличить вклад республики в реализацию продовольственной программы страны, до сих пор не начато? Не надо забывать при этом, что республика, как известно, получает из общесоюзного фонда продукции на 3 миллиарда рублей, а отдает в этот фонд всего 2,5 миллиарда. Разработка фосфоритов. Поступил этот вопрос от Советской Эстонии. Редакция его не направляла. Снимаем вопрос. Спасибо. Если редакция снимает вопрос и нет автора, то я согласен с редактором. Тогда и второй вопрос снимаем. Тоже ничего. Тогда снимаем оба вопроса Советской Эстонии. Так сказать, я думаю, что наш век гласности, открытости, анонимности нам не надо. Согласны? Seltsimees Saul, kas Kirde-Eesti saab 3. soojuselektrijaama? Kui, siis millal ja kuhu nimelt see rajatakse? See ei ole küll seotud vahetult, nagu öeldakse, tänase teemaga, kuid kuivõrd sealt elektrijaamast tuleb siiski komponent, mida tahetakse kasutada ka kabalas, siis võin öelda nii palju. 3. elektrijaama ei tule ja asutakse olemasolevate elektrijaamade või õigemini käib see töö juba esmajoones Balti jaama rekonstrueerimisel. Mida ette võetakse püssi puitlatplaastide kombinaadi poolt õhu saastamise ja ümbruse reostamise vähendamiseks? Ma usun, et see puudutab keskkonnakaitset ja selle me võime pühendada ühe spetsiaalse küsimuse, mis ei ole seotud fosforiidiga. Suur tänu. Nüüd on kõigile küsimustele, mis varem esitatud, on vastus antud. Nüüd võiksime kuulata, siis kindlasti on siin olijail veel palju küsimusi. Ma palun nii organisatsiooniliselt ainult mikrofonid on siin ees neidudel, et kui te esitate enda küsimuse esitate, et see oleks kuulda kõik, kuna televisiooni ülekanne läheb meil ka. Ja palun. Ja palun. Mürk Rahvahäälest. Kas uuritakse Tiktööneema kivi praegu? Fundamentaaluurimisi käib, tehnoloogia uurimisi. Tundub, et see saastab laialt Maardus praegu ja mine tea, kas me saame edaspidi vältida tema väljatoomist ka. Tähendab, kui tema kütteainena ei ole midagi väärt, siis võib-olla sel juhul, kui me õpime teda lahutama igasugusteks asjadeks seal hulgas kas või legeerivateks metallideks, võiks asi ennast majanduslikult õigustada. Ja teine küsimus on niisugune. Kas ei hakka küpsema aeg Eesti maavarade ekspluateerimise ja teadusliku uurimise koondamiseks ühtedesse kätesse? Praegu kaevandab meie põlevkivi Nõukogude Liidu söetööstuse ministeerium, meie fosforiiti
Nõukogude Liidu väetiseministeerium, meie tsemenditooret, liiduisvabariiklik ehitusmaterjaliministeerium, aga tähelepanuta jääb kas või seesama Dictoniema-gildi või siis Glaukoniit liivakivi turba kasutus on käest ära. Võib-olla on õige otsida vastavat organisatsioonilist vormi. Mõelda selle. Aitäh. Kuidas me teeme? Kas vastame kohe või kuulame kõik küsimused ära ja vastame korraga või? Vastame kohe vist. Kohe? Jaa. Olete nõus? Siis kui lubate seltsimees Veidermaa vastaks nii meil kui ka väljamaal. Ma mõtlen Rootsi kogemusi just Dictoniema uurimiste valdkonnas. Dictoniema-gilt on kompleksne tooraine. Ta sisaldab orgaanilist ainet. Anna mikrofon, musti lubab. Sisaldab orgaanilist ainet, sisaldab metalle ja sisaldab väävlit. Ja kui Dictoniema-gilta kasutada, siis on vajalik ära kasutada kõik temas olevad komponendid. Sest vastasel juhul üks või teine mittekasutatav komponent hakkab saastama väga tõsiselt keskkonda. Dictoniema-gilda töötamise probleeme on uuritud vabariigis ja on uuritud teistes riikides, kus analoogne tooraine esineb. Paistab, et käesoleval ajal ja lähemas tulevikus ei ole reaalne tema tööstuslik töötlemine. Kuna vastavate komponentide sisaldused on väikesed ja sellele jõudsid sellise järeldusena on jõutud ka näiteks Rootsis, kus töötati välja kompleksne tehnoloogia selle maavara töötlemiseks kõikide komponentide ärakasutamisega või siis vähemalt osa komponentide ärakasutamisega, muutes teised komponendid sellisteks, et nad ei saasta keskkonda, kuid see projekt on realiseerimata ja ka seal mitte mingisugust Dictoniema-gilda või selle analoogse argiliidi töötlemist ei toimu. See muidugi ei tähenda, et vastavaid uurimistöid teha ei tuleks. Mul on tunne, et Dictoniema-gilt on järgmise sajandi esimese poole väärtuslik tooraine. Nii, aitäh. Tähendab teine küsimus seltsimees Mürgilt. Eesti maavarade uurimine ühtesse kätesse. Ta on meil ühtes kättes. Selleks on Eesti geoloogia valitsus, kes uurib kõiki maavarasid Eestis kompleksselt, alates vetest ja lõpetades mineraalsete maavaradega täies ulatuses. Mis puudub tootmisse, siis tootmine on niivõrd spetsiifiline, et koondada teda ühtesse kätesse nähtavasti käesoleva ajastu objektiivse tööjaotuse juures nähtavasti ei tule kõne alla. Küll aga see võiks tulla kõne alla selliste komplekssete üksikute ettevõtete loomisel, ütleme üksikute alade ühendamisel. Ma mõtlen turbast näiteks, täiesti õigesünd, see on kohalik tööstus tegeleb, agrotööstuskompleks tegeleb ja nii edasi. Nii et selles osas praegu me asja ühesõnaga uurime. Ma ütlesin, Kirde-Eesti kohta meil enam-vähem pilt on olemas, kuid ülejäänud vabariigi ulatuses täies mahus otsime tuleviku lahendust, kas või näiteks ühesõnaga kogu ehitusmaterjalide kompleksi koondamist ühtesse kättesse ja nii edasi, et oleks üks peremees ja nende efektiivne kasutamine. Aitäh. Kes on järgmine, palun? Palun. Heino Kiik, Kirjanike Liit. Lugupeetud Bruno Saul, tänases asjalikus jutuajamis jääb kõlama võimalus, et Rakvere taha kunagi kaevandus rajatakse. Arvatavasti on siis olemas ka mingi projektülesanne praegu juba. Kas on kõlanud arv, kui suur on aasta toodang seal? Ja teiseks, me räägime nitroammofoska ja topeltsuperfosfaadi tootmisest Eestis. Kui palju sellest maagist kasutame ise ja kui palju maagist ja kontsentraadist läheb Eesti piiri taha? Kas on sellised mingised perspektiivid, mõtted juba liikumas? Tähendab kõigepealt projektülesanne
tootmiseks ja mahtude kindlaks määramiseks. Kuivõrd on kindlaks määramata esialgu varud ja ma räägin, juba nimetasin omas ettekandes, et varude kinnitamise tähtajaks on määratud nii meil kui üleliidulises ulatuses alles aasta 1988 kolmas kvartal, siis järelikult ei saa olla ka mingit lähteülesannet projekteerimiseks projektülesande näol. Ja mingit projekteerimistööd, ma ka toonitasin, ei käi. Seda esiteks. Nüüd, mis puudutab, nagu öeldakse, mineraalväetiste, nii ma saan aru, mineraalväetiste jaotust Eestimaa toodangus tulevikus, siis see määratakse kindlaks pärast seda, kui me saame selgeks esiteks maardlast, ütleme, tooraine näol. No esialgu ta ei ole üldse, ma ütlesin kõne all siit, vaid on sisseveetava tooraine näol, eks ole. Ja teiseks, siis kui tuleb nitroammofoska tema ehitusmahtudega. Ma võin nimetada teile 2 arvu. Me ehitasime mõned aastad tagasi, nagu te teate, Kohtla-Järvele ammoniaagitehase 200 000 tonni aastas ja väävelhappetehase 500 000 tonni aastas. Nende lülitamine praegu liitväetiste tootmise kompleksi koos nitroammofoskaga nõuab nende võimsused teatavat korrektiivi. Esiteks osa vanast võimsusest langeb välja ja meil tuleb, nagu öeldakse, need võimsused koos selle uue kompleksi ehitamisega ka ümber vaadata. Sellepärast nimetada täna arve, milliseks kujuneb Kohtla-Järve liitväetiste tootmise maht ja siit tulenevalt ka tema jaotusprogramm, ma lihtsalt ennetaksin, nagu öeldakse, aega. Aitäh. Palun. Nüüd Eesti Televisioon. Me nimetasime praegu siit kaevanduse pindalaks 40 ruutkilomeetrit. Kuid 26. veebruaril sealsamas Valges saalis näiteks Reintami sõnavõtust jäi ka selline asi meelde, et Pandivere enda vee vaesestumine võib kaasa tuua veerežiimi hälveteni lääne ja loode suunaliselt. Tähendab, nimetati rajoone nagu Viljandi, Haapsalu, Rapla ja nii edasi, kuna Pandiveres saavad alguse just nimelt need edela- ja lääne suunalised jõgikonnad. Kas on garanteeritud, et sellist veehälbeid ei juhtu siiski, sellisel juhul sellest mitte 40 ruutkilomeetrit või 1000 ruutkilomeetrit pool Eestimaa hälvetel? Tähendab, me räägime, nagu öeldakse, no ma ei taha minna nüüd ulmemaailma ja sellepärast, kuivõrd ma ütlesin, on puudutamata ja kindlaks määramata Kapala mahardla suurus ise, need puuduvad, tulevad andmed 88 kolmas kvartal. Seepärast ennustada täna kohvi paksu peal oleks lihtsalt ennatlik. Ma tean, kuivõrd raske on ennustada isegi ilma homseks kuupäev, homseks. Aga ennustada ette nüüd, kas Viljandi jääb veeta või mitte veeta. See oleks lihtsalt, nagu öeldakse, ma ütlesin, mingisugust tõenäosuse protsenti tänaseks päevaks reaalteaduste valdkonnas kindlaks määrata ei saa. See on kõik, nagu öeldakse, subjektiivsed prognoosid. Ja kindlasti, kui see tuleb töötamine, kindlasti veega midagi muud. Millistes kvantitatiivsetes kogustes, nii regionaalselt kui kvantitatiivselt ja nii edasi, saavad olema kindlaks määratud siis, kui on olemas see primaarne lähteinformatsioon. Ja siis me saame püstitada selle alase küsimuse. Praeguste, mitte prognoosida, vaid nende uuringute kohaselt, mida Eesti geoloogia on esitanud, on probleem, mis puudutab linnu Rakvere, Tammsalu, Väike-Maarja ja Kiviõli. Ülejäänud aga jätame selleks ajaks, kui me saame lähteandmed. Ennustama täna, ma leian, et ei ole see auditoorium. Palun järgmised küsimused. Jüri Veinar, Punase Tähe toimetus. Mul on üks küsimus ja üks täpsustus. Kas NSV Liidu naftakomitee taotlusel Rakvere rajooni rahvasaadikute nõukogu täitevkomiteele ehitada Kundasse nafta väljaveo sadam võimsusega 10 miljonit tonni
aastas on kokkupuutepunkte fosforiidimaardlate evitamisega. Ja ma palun ühte täpsustust. Akadeemik Veidermaa kirjutas edasis ja kordas täna, et 83. aasta protokolliga Toolse maardla projekteerimine peatati. Teie 7. Saul ütlesite, et Eesti NSV valitsus välistab. Kas Punane Täht võib oma lugejatele öelda, et Toolse on nüüd igaveseks unustatud või mööndusega kuni Dictonema kildale rakenduse leidmiseni? No võib-olla ma hakkaksin teisest poolest peale. Dictonema kohta andis väga ülevaatliku pildi praegu seltsimees Veidermaa ja ma ei oska mitte midagi sellele juurde lisada. See on järgmise sajandi probleem. Jälle öelda täna igavesti. No, siis ma peaksin võib-olla seltsimees Fjodoroviga juba selle ajakirja veergudele, nagu öeldakse, minema. Nii et siin midagi igavesti ei ole elus üldse. Aga see, et see sellel sajandile ei tule kõne alla, see on iseenesest selge. Nüüd, mis puudutab kunda, nagu öeldakse, sadama võimalikku taastamist ja ärakasutamist ning fosforiite, siis nende vahel mingit ühist seost absoluutselt ei ole. Ja sellepärast naftakomitee pöördumist Rakvere täitevkomitee poole või võimude poole ma kuulen täna teie käest esimest korda. Ma tean Kunda sadamast, mida me oleme mitmel korral arutanud, aga seda rohkem tsemendi ja muudes huvides, kuid mitte mingil juhul seoses fosforiidiga. Nii, küsimus on vastatud. Palun, kes järgmiseks soovis? Eesti Raadio Koolemaa nimi. Küsimus seltsis Veidermaale. Kui te mängite iseendaga malet, kas te olete mustade või valgete poolt? Ma mõtlen need 2 komisjoni. Hibiinide fosforiit läheb praegu puistangusse, kus on 17-18% peed veel sees. Pandivere teatavasti 14-15, miks siis sedapidi see asi käib? Siis, kui kalliks ikkagi tuleb fosforiidi oma hind, kui kõik kulud, mis praegu on ette nähtud, nii need maavarad, mis seal peal on, kui vesi, kui põllumajandus arvestada. Kas on tõepoolest maailma kõige kallim fosforiit Pandivere oma? Kas on tõsi, et Pandivere fosforiidid on tugevasti dolomiidistunud, et need oleks olnud õige välja kaevata 10-15 000 aastat tagasi? Seltsimees Mustegi, kas te tunnete nii hästi ökoloogiat, et te julgete väita, et ja põllumajandust ka muidugi, et rippveega veel põllumajanduskultuurid kasvavad? Teaduste Akadeemia looduskaitse pleenum Tartus väitis igatahes vastupidist, kõik põllumajandusteadlased väitsid. Nad panid ühtlasi ka Eesti muldadele oma hinna ja see tuli tunduvalt kallim kui 1 kantmeeter fosforiiti. Minul on praegu kõik. Oli palju küsimusi, siis ehk akadeemik Veidermaa alustab. Ma vastaks nii teie küsimuse peale. Sõltumatult sellest, millises komisjonis ma töötan või mis teeb minu uurimiskollektiiv või nii palju, kui ma suudan mõjutada meie vabariigi teadusasutuste tööd selles liinis. Või kui ma tõstan neid küsimusi üles meie vabariigi juhtorganite eest, ma lähtun alati ühest ja sellest samast põhimõttest, et küsimuste komplekssest lahendamisest, arvestades kõiki külgi, sealjuures ökoloogilisi, sotsiaalmajanduslikke ja nii edasi. Nii et ma mängin alati ühtede ja samade malenditega ja pean järjekindlalt sellest joonest kinni. Seda ma võin teile lubada ka edaspidi. Aitäh. Ja kui lubate, ma tahaksin kinnitada veel kord seda samast vastust, mida ma andsin, et kas seltsimees Veidermaa võib olla mitmel ametikohal ühes isiksuses, siis me oleme veendunud esiteks tema printsipiaalsuses, iseloomukindluses ja südametunnistuses. Ta ei ole seda muutnud
ja me ei kahtle ka, et ta seda peaks muutma ühe või teise malendi värvi kasuks. Nii, seltsimees Mustjagi, teile oli ka küsimus. Jah, mis puutub nii-öelda taimede kasvamise küsimusse, siis mina andsin teile andmed Pandiveres faktilise põhjavee taseme sügavuse kohta. See on 5–20 meetrit. Järeldused on sellest ainult. Niiviisi, siis rääkisite andmestikust, et 17–18% B205 puistangus. Kus kohal see on? See on ühes dokumentaalfilmis, kus tuleb 2-meetrisest torust, rikastusjäägid tulevad välja seal hibiinifosforiidi vabrikus. See on olemas üks dokumentaalfilm, see käib Eestis. Ühesõnaga hibiinidest räägib? Hibiinidest, jah. Seal on see toore, või tähendab need jäägid, mis lähevad aheraine puistangusse, on rikkamad kui ma nüüd usun, et seltsimees Mustjagi Vilde kolhoosis rääkis näiteks Pandivere kohta täiesti objektiivselt, nii nagu ta asja tunneb. Jah, missugused puistangud on hibiinides, seda ma kahjuks ei tea, ma ei ole seal olnud. Aga mis puutub siin meil Eestis, siis Maardu puistangutes tähendab lotojääkides umbes 1,5% B205 ainult. Puistangus tähendab see osa, mis on fosforiidikihi peal olev vaese B2V sisaldusega liivad. Need, mis lähevad puistangusse, seal on kuni 4–5% B2V maksimaalselt. Tähendab mitte tootmisväärsel hulgal. Nii, selles Veider, ma tahtsin lisada veel, palun. See küsimus, mida te puudutasite, on väga oluline küsimus. On tähtis, et kogu maavara ära kasutatakse ja et rikastamise juures eraldusaste oleks kõrge. Ja me ei saa ütelda, et meie fosfaatmaake kasutatavates ettevõtetes eraldusaste oleks piisavalt kõrge. Ja nähtavasti see näide ei ole võetud ka õhust. Maardu tingimustes on eraldusaste praegu kuskil nähtavasti 75–80%. Tähendab 20% kasulikust ainest läheb veel rikastusjäätmetesse. Kui ma pean ütlema, et nii drastilist olukorda ma pole veel varem näinud, kui ma käisin Marokos ja külastasin maailma suurimat Kurigba fosforiidikaevandust, kus võeti välja, kaevandati ainult fosforiidikihi ülemine osa, mis sisaldas üle 29% B2O5. Kõik, mis oli alla 29%, jäi puistangute alla, jäi välja võtmata. Ma hindan väga seltsimees kooli sellist humoristlikku lähenemist asjale ja ma toetaks need üldse meie jutlemise toon oleks või vestlemise toon oleks täna ka selline parajalt humoristlik, kuid siiski sisukas ja tõepärane. Sellepärast ma paluksin ühte aru saada, et kogu huumori juures siiski negatiivsed elunähted ei saa olla stiimuliks ja edasiviivaks näideteks. Nendega tuleb võidelda. Kas või see Marokko näide. Ka see on, nagu öeldakse, teadvuse allajäämine tänasele või majanduslike võimaluste mahajäämine sellele, mis maailma teadus tänaseks päevaks välja pakub. Täpselt samuti võivad olla need näited hibiinidest. Ma usun, kõik te olete Fitiilis näinud küllalt, kuivõrd täis on Põhjajõed puitu. See, millest on suurim defitsiit seal samases Eestimaal või selles samases püssipuitlaastplaatide kombinaadis. Nüüd viimane küsimus seltsimees Koelt, oma hind. Uskuge, oma hinda täna määrata, kui puuduvad selleks absoluutsed igasugused andmed, ükski majandusinimene ei võta.
ise olete kirjutanud. Почему же осуществление этого проекта, который позволил бы значительно увеличить вклад республики в реализацию продовольственной программы страны, до сих пор не начато? Не надо забывать при этом, что республика, как известно, получает из общесоюзного фонда продукции на 3 миллиарда рублей, а отдает в этот фонд всего 2,5 миллиарда. Разработка фосфоритов. Поступил этот вопрос от советской истории. Редакция его не направляла. Снимаем вопрос. Спасибо. Если редакция снимает вопрос и нет автора, то я согласен с редактором. Тогда и второй вопрос снимаем. Тоже ничего. Тогда снимаем оба вопроса советской Эстонии. Так сказать, я думаю, что наш век гласности, открытости, анонимности нам не надо. Согласны? Seltsimees Saul, kas Kirde-Eesti saab 3. soojuselektrijaama? Kui, siis millal ja kuhu nimelt see rajatakse? See ei ole küll seotud vahetult, nagu öeldakse, tänase teemaga, kuid kuivõrd sealt elektrijaamast tuleb siiski komponent, mida tahetakse kasutada ka Kapalas, siis võin öelda nii palju. 3. elektrijaama ei tule ja asutakse olemasolevate elektrijaamade või õigemini käib see töö juba esmajoones Balti jaama rekonstrueerimisel. Mida ette võetakse püssi puitlatplaastide kombinaadi poolt õhu saastamise ja ümbruse reostamise vähendamiseks? Ma usun, et see puudutab keskkonnakaitset ja selle me võime pühendada ühe spetsiaalse küsimuse, mis ei ole seotud fosforiidiga. Suur tänu. Nüüd on kõigile küsimustele, mis varem esitatud on, vastus antud. Nüüd võiksime kuulata, siis kindlasti on siin olijail veel palju küsimusi. Ma palun nii organisatsiooniliselt ainult mikrofonid on siin ees neidudel, et kui te esitate enda küsimuse esitate, et see oleks kuulda kõik, kuna televisiooni ülekanne läheb meil ka. Ja palun. Ja palun. Mürk Rahvahäälest. Kas uuritakse Dictyoneema kivi praegu? Fundamentaaluurimisi käib, tehnoloogia uurimisi. Tundub, et see saastab laialt maardus praegu ja mine tea, kas me saame edaspidi vältida tema väljatoomist ka. Tähendab, kui tema kütteainena... Nii, aitäh. Tähendab, teine küsimus seltsimees Mürgilt. Eesti maavarade uurimine ühtesse kättesse. Ta on meil ühtes kättes. Selleks on Eesti geoloogia valitsus, kes uurib kõiki maavarasid Eestis kompleksselt, alates vetest ja lõpetades mineraalsete maavaradega täies ulatuses. Mis puudub tootmisse, siis tootmine on niivõrd spetsiifiline, et koondada teda ühtesse kättesse nähtavasti käesoleva ajastu objektiivse tööjaotuse juures. Nähtavasti ei tule kõne alla. Küll aga see võiks tulla kõne alla selliste komplekssete üksikute ettevõtete loomisel, ütleme üksikute alade ühendamisel. Ma mõtlen Turbast näiteks, täiesti õigesünd, see on kohalik tööstus tegeleb, agrotööstuskompleks tegeleb ja nii edasi. Nii et selles osas praegu me asja ühesõnaga uurime. Ma ütlesin, Kirde-Eesti kohta meil enam-vähem pilt on olemas, kuid ülejäänud vabariigi ulatuses täies mahus otsime tuleviku lahendust, kas või näiteks ühesõnaga kogu ehitusmaterjalide kompleksi koondamist ühtesse kättesse ja nii edasi, et oleks üks peremees ja nende efektiivne kasutamine. Aitäh. Kes on järgmine, palun? Palun. Heino Kiik, Kirjanike Liit. Lugupeetud Bruno Saul, tänases asjalikus jutuajamis jääb kõlama võimalus, et Rakvere taha kunagi kaevandus rajatakse. Arvatavasti on siis olemas ka mingi projektülesanne praegu juba. Kas on kõlanud arv, kui suur on aasta toodang seal? Ja teiseks, me räägime nitroammofoska ja topeltsuperfosfaadi tootmisest Eestis. Kui palju sellest maagist kasutame ise
ja kui palju maagist ja kontsentraadist läheb Eesti piiri taha? Kas on selliseid mingisugused perspektiivid, mõtted juba liikumas? Tähendab, kõigepealt projektülesanne tootmiseks ja mahtude kindlaks määramiseks. Kuivõrd on kindlaks määramata esialgu varud, ja ma räägin, juba nimetasin omas ettekandes, et varude kinnitamise tähtajaks on määratud nii meil kui üleliidulises ulatus alles aasta 1988 kolmas kvartal, siis järelikult ei saa olla ka mingit lähteülesannet projekteerimiseks projektülesande näol. Ja mingit projekteerimistööd, ma ka toonitasin, ei käi. Seda esiteks. Nüüd, mis puudutab, nagu öeldakse, mineraalväetiste, nii ma saan aru, mineraalväetiste jaotust Eestimaa toodangus tulevikus, siis see määratakse kindlaks. Peatati. Teie 7. Saul ütlesite, et Eesti NSV valitsus välistab. Kas Punane Täht võib oma lugejatele öelda, et tool see on nüüd igaveseks unustatud või mööndusega kuni diktoneema kildale rakenduse leidmiseni? No võib-olla ma hakkaksin teisest poolest peale. Diktoneema kohta andis väga ülevaatliku pildi praegu seltsimees Veidermaa ja ma ei oska mitte midagi sellele juurde lisada. See on järgmise sajandi probleem. Jälle öelda täna igavesti. No, siis ma peaksin võib-olla seltsimees Fjodoroviga juba selle ajakirja veergudele, nagu öeldakse, minema. Nii et siin midagi igavesti ei ole elus üldse. Aga see, et see sellel sajandil ei tule kõne alla, see on iseenesest selge. Nüüd, mis puudutab kunda, nagu öeldakse, sadama võimalikku taastamist ja ärakasutamist ning fosforiite, siis nende vahel mingit ühist seost absoluutselt ei ole. Ja sellepärast naftakomitee pöördumist Rakvere täitevkomitee poole või võimude poole ma kuulen täna teie käest esimest korda. Ma tean Kunda sadamast, mida me oleme mitmel korral arutanud, aga seda rohkem tsemendi ja muudes huvides, kuid mitte mingil juhul seoses fosforiidiga. Nii, küsimus on vastatud. Palun, kes järgmiseks soovis? Eesti Raadio Poolemaa nimi. Küsimus seltsis Veidermaale. Kui te mängite iseendaga malet, kas te olete mustade või valgete poolt? Ma mõtlen, et 2 komisjoni ühe. Hibiinide fosforiit läheb praegu puistangusse, kus on 17-18% peed veel sees. Pandivere teatavasti 14-15, miks siis sedapidi see asi käib? Siis kui kalliks ikkagi tuleb fosforiidi oma hind, kui kõik kulud, mis praegu on ette nähtud, nii need maavarad, mis seal peal on, kui vesi, kui põllumajandus arvestada. Kas on tõepoolest maailma kõige kallim fosforiit Pandivere oma? Kas on tõsi, et Pandivere fosforiidid on tugevasti dolomiidistunud, et need oleks olnud õige välja kaevata 10-15 000 aastat tagasi? Seltsimees Mustegi, kas te tunnete nii hästi ökoloogiat, et te julgete väita, et ja põllumajandust ka muidugi, et rippveega veel põllumajanduskultuurid kasvavad? Teaduste Akadeemia looduskaitse. Ja meil tuleb, nagu öeldakse, need võimsused koos selle uue kompleksi ehitamisega ka ümber vaadata. Sellepärast nimetada täna arve, milliseks kujuneb Kohtla-Järve liitväetiste tootmise maht ja siit tulenevalt ka tema jaotusprogramm, ma lihtsalt ennetaksin, nagu öeldakse, aega. Aitäh. Palun. Müüri televisioon. Me nimetasime praegu siit kaevanduse pindalaks 40 kilomeetrit. Kuid 26. veebruaril sealsamas Valges saalis näiteks Reintami sõnavõtust jäi ka selline asi meelde, et Pandivere enda vee vaesestumine võib kaasa tuua veerežiimi hälveteni lääne ja loodesuunaliselt
tähendab, nimetati rajoone nagu Viljandi, Haapsalu, Rapla ja nii edasi, kuna Pandivere saavad alguse just nimelt need edela- ja läänesuunalised jõgikonnad. Kas on garanteeritud, et sellist veehälbeid ei juhtu siiski, sellisel juhul see ei oleks mitte 40 ruutkilomeetrit või 1000 ruutkilomeetrit, pool Eestimaa hälbetada? Tähendab, me räägime, nagu öeldakse, no ma ei taha minna nüüd ulmemaailma ja sellepärast, kuivõrd ma ütlesin, on puudutamata ja kindlaks määramata Kapala mahardla suurus ise, need puuduvad, tulevad andmed 88 kolmas kvartal. Seepärast ennustada täna kohvi paksu peal oleks lihtsalt ennatlik. Ma tean, kuivõrd raske on ennustada isegi ilma homseks kuupäev, homseks. Aga ennustada ette nüüd, kas Viljandi jääb veeta või mitte veeta. See oleks lihtsalt, nagu öeldakse, ma ütlesin, mingisugust tõenäosuse protsenti tänaseks päevaks reaalteaduste valdkonnas kindlaks määrata ei saa. See on kõik, nagu öeldakse, subjektiivsed prognoosid. Ja kindlasti, kui see tuleb töötamine, kindlasti veega midagi muud. Millistes kvantitatiivsetes kogustes, nii regionaalselt kui kvantitatiivselt ja nii edasi, saavad olema kindlaks määratud siis, kui on olemas see primaarne lähteinformatsioon. Ja siis me saame püstitada selle alase küsimuse. Praeguste, mitte prognoosida, vaid nende uuringute kohaselt, mida Eesti geoloogia on esitanud, on probleem, mis puudutab linnu Rakvere, Tammsalu, Väike-Maarja ja Kiviõli. Ülejäänud aga jätame koosseisu ja selline sanktsioon eile Teaduste Akadeemiale sai antud. Või taastame Kohtla-Järvel oma endisel kujul koos liidu ministeeriumi ja kui vaja ka liidu valitsuse abiga. Nii et ühesõnaga lahenduse me selle leia, tema tõmbame kaasa kui ühe lüli selles suures kompleksis, millest ma rääkisin. Kolmandaks, kas on loogiline, et üks ja seesama isik, akadeemik Veidermaa, juhib nii Eesti fosforiidimaardlate ratsionaalse kasutamise teaduslik-tehnilise programmi väljatöötamist ja Eesti ministrite nõukogu keskkonnakaitse ja loodusressursside ratsionaalse komisjoni loodud ekspertkomisjoni. Meie usaldame teda. Kui tuleb tema persoone suhtes, nagu öeldakse, usaldamatuse põhjendatud esitlusi, ma usun, et seltsimees Veidermaa saab asjast aru ja leiame teise mehe, kes eksperteeriks tema töide tegemisi. Siiamaani me usaldame teda täielikult. Kui räägitakse kaevandamisviisidest, siis kasutatakse võimalust kaevandatud alad täita tarduva materjali. Kas ei oleks võimalik alustada katsetusi põlevkivi kaevanduste baasil? Paremat polügooni on raske välja mõelda. Palume siis. Ma võin ütelda, et sellised katsetused, esimesed sellised katsetused on juba läbi viidud. Möödunud aastal Viru kaevanduses tänu Eesti põlevkivi juhtkonna arusaamisele põhiliselt Tallinna Polütehnilise Instituudi silikaatbetooni instituudi jõududega valati esimene 8 kuupmeetrilise mahuga plokk fosforiidirikastusjäätmetest ja põlevkivituhast. Need katsetused näitasid, et see variant on täiesti reaalne variant tehnoloogilisest aspektist. Sealjuures toimus selle ploki mahu teatud kasvamine, paisumine, mis on ka väga oluline selleks, et kindlustada välja töötatud alade korraliku täitmise. Meie tõmbasime nende uurimiste juurde kaasa ka meie akadeemia uurimisinstituudid, geoloogiainstituudi hüdrogeoloogid, kes kontrollivad hoolikalt võimalike kahjulike komponentide väljapesemist sellise tehnoloogia juures. Nii, et oleme püüdnud rakendada, ma ütleks rohkem seda entusiastlikul tasemel, kontrollida seda põlevkivi kaevanduses. Aitäh! Mis saab siis,
kui NSV väetisetööstuse ministeerium. Ma vastaks nii teie küsimuse peale. Sõltumatult sellest, millises komisjonis ma töötan või mis teeb minu uurimiskollektiiv või nii palju, kui ma suudan mõjutada meie vabariigi teadusasutuste tööd selles liinis või kui ma tõstan neid küsimusi üles meie vabariigi juhtorganite eest, ma lähtun alati ühest ja sellest samast põhimõttest, et küsimuste komplekssest lahendamisest, arvestades kõiki külgi, sealjuures ökoloogilisi, sotsiaalmajanduslikke ja nii edasi. Nii et ma mängin alati ühtede ja samade malenditega ja pean järjekindlalt sellest joonest kinni. Seda ma võin teile lubada ka edaspidi. Aitäh. Ja kui lubate, ma tahaksin kinnitada veel kord seda samast vastust, mida ma andsin, et kas seltsimees Veidermaa võib olla mitmel ametikohal ühes isiksuses, siis me oleme veendunud esiteks tema printsipiaalsuses, iseloomukindluses ja südametunnistuses. Ta ei ole seda muutnud ja me ei kahtle ka, et ta seda peaks muutma ühe või teise malendi värvi kasuks. Nii, seltsimees Mustjagi, teile oli ka küsimus. Jah, mis puutub nii-öelda taimede kasvamise küsimusse, siis mina andsin teile andmed Pandiveres faktilise põhjavee taseme sügavuse kohta. See on 5–20 meetrit. Järeldused on sellest ainult. Niiviisi, siis rääkisite andmestikust, et 17–18% B205 puistangus. Kus kohal see on? See on ühes dokumentaalfilmis, kus tuleb 2-meetrisest torust, rikastusjäägid tulevad välja seal Hibiini fosforiidi vabrikus. See on olemas üks dokumentaalfilm, see käib Eestis. Ühesõnaga Hibiinidest räägib? Hibiinidest, jah. Seal on see toore, või tähendab need jäägid, mis lähevad aheraine puistangusse, on rikkamad kui ma nüüd usun, et seltsimees Mustjagi Vilde kolhoosis rääkis näiteks Pandivere kohta täiesti objektiivselt, nii nagu ta asja tunneb. Jah, missugused puistangud on Hibiinides, seda ma kahjuks ei tea, ma ei ole seal olnud. Aga mis puutub siin meil Eestis, siis Maardu puistangutes tähendab lotojääkides umbes 1,5% B205 ainult. Puistangus tähendab see osa, mis on fosforiidikihi peal olev. Palun. Müüri Eesti televisioon. Me nimetasime praegu siin kaevanduse pindalaks 40 ruutkilomeetrit. Kuid 26. veebruaril sealsamas Valges saalis näiteks Reintami sõnavõtust jäi ka selline asi meelde, et Pandivere enda vee vaesestumine võib kaasa tuua veerežiimi hälveteni lääne ja loode suunaliselt. Tähendab, nimetati rajoone nagu Viljandi, Haapsalu, Rapla ja nii edasi, kuna Pandiveres saavad alguse just nimelt need edela- ja lääne suunalised jõgikonnad. Kas on garanteeritud, et sellist veehälbeid ei juhtu siiski, sellisel juhul sellest mitte 40 ruutkilomeetrit või 1000 ruutkilomeetrit pool Eestimaad hälvetel? Tähendab, me räägime, nagu öeldakse, ma ei taha minna nüüd ulmemaailma ja sellepärast, kuivõrd ma ütlesin, on puudutamata ja kindlaks määramata Kapala mahardla suurus ise, need puuduvad, tulevad andmed 88 kolmas kvartal. Seepärast ennustada täna kohvi paksu peal oleks lihtsalt ennatlik. Ma tean, kuivõrd raske on ennustada isegi ilma homseks kuupäev, homseks. Aga ennustada ette nüüd, kas Viljandi jääb veeta või mitte veeta. See oleks lihtsalt, nagu öeldakse, ma ütlesin, mingisugust tõenäosuse protsenti tänaseks päevaks reaalteaduste valdkonnas kindlaks määrata ei saa. See on kõik, nagu öeldakse, subjektiivsed prognoosid.
ja kindlasti kui see tuleb töötlemine, kindlasti veega midagi muud. Millistes kvantitatiivsetes kogustes, nii regionaalselt kui kvantitatiivselt ja nii edasi, saavad olema kindlaks määratud siis, kui on olemas see primaarne lähteinformatsioon. Ja siis me saame püstitada selle alase küsimuse. Praeguste, mitte prognoosida, vaid nende uuringute kohaselt, mida Eesti geoloogia on esitanud, on probleem, mis puudutab linnu Rakvere, Tammsalu, Väike-Maarja ja Kiviõli. Ülejäänud aga jätame selleks ajaks, kui me saame lähteandmed. Ennustama täna, ma leian, et ei ole see auditoorium. Palun järgmised küsimused. Jüri Veinar, Punase Tähe toimetus. Mul on üks küsimus ja üks täpsustus. Kas NSV Liidu naftakomitee poolt likvideeritud, kuid kuidas? On likvideeritud. Nii et kui ta on likvideeritud, sellisel juhul üks kahest, kas me võtame ta oma geoloogia instituudi koosseisu ja selline sanktsioon eile Teaduste Akadeemiale sai antud, või taastame ta Kohtla-Järvel oma endisel kujul koos liidu ministeeriumi ja kui vaja ka liidu valitsuse abiga. Nii et ühesõnaga lahenduse me selle leian, tema tõmbame kaasa kui ühe lüli selles suures kompleksis, millest ma rääkisin. Kolmandaks, kas on loogiline, et üks ja seesama isik, akadeemik Veidermaa, juhib nii Eesti fosforiidimaardlate ratsionaalse kasutamise teaduslik tehnilise programmi väljatöötamist ja Eesti ministrite nõukogu keskkonnakaitse ja loodusressursside ratsionaalse komisjoni loodud ekspertkomisjoni. Meie usaldame teda. Kui tuleb tema persoone suhtes, nagu öeldakse, usaldamatuse põhjendatud esitlusi, no ma usun, et seltsimees Veidermaa saab asjast aru ja leiame teise mehe, kes eksperteeriks tema töide tegemisi. Siiamaani me usaldame teda täielikult. Kui räägitakse kaevandamisviisidest, siis kasutatakse võimalust kaevandatud alad täita tarduva materjali. Kas ei oleks võimalik alustada katsetusi põlevkivi kaevanduste baasil? Paremat polügooni on raske välja mõelda. Palume siis. Ma võin ütelda, et sellised katsetused, esimesed sellised katsetused on juba läbi viidud. Möödunud aastal Viru kaevanduses tänu Eesti põlevkivi juhtkonna arusaamisele põhiliselt Tallinna Polütehnilise Instituudi silikaatbetooni instituudi jõududega valati esimene 8 kuupmeetrilise mahuga plokk fosforiidirikastusjäätmetest ja põlevkivituhast. Need katsetused näitasid, et see variant on täiesti reaalne variant tehnoloogilisest aspektist. Sealjuures toimus selle ploki mahu teatud kasvamine, paisumine, mis on ka väga oluline selleks, et kindlustada välja töötatud alade korralikku täitmist. Meie tõmbasime nende uurimiste juurde kaasa ka meie akadeemia uurimisinstituudid, geoloogiainstituudid, hüdrogeoloogid, kes kontrollivad hoolikalt võimalike kahjulike komponentide väljapesemist sellise tehnoloogia juures. Nii, et oleme püüdnud rakendada, ma ütleks rohkem seda entusiastlikult